Гьуьрметлу тамашачияр! Дидед чӀалан йикъаз талукьарнавай конкурсда чи Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин аялрин бахчади "Къаридиз куьмек гайи къушар" тӀвар алай лезги халкьдин мах сегьнеламишнава. Буюр, килига. Са мус ятӀани, са лезги хуьре тек къари дуланмиш жезвай. Адан тӀварни Айнар тир. Айнар баде хуьруьн къерехда са юксул къазмада яшамиш жезвай. Адаз я са гичин яд гъидай, я са цӀам хадай, я са хуьрек гьазурдай касни авачир. Са сеферда Айнар бадедиз недай хуьрек ийиз кӀан хьана. КилигайтӀа, къула цӀай ийидай са цӀамни авачир. Вун цӀайда са цӀамни авач кӀвале, хуьрекар гьазуриз чара авач, къуншияр инжиклу ийиз жедач. Сая къачуна жув фида тамуз. Уф, тӀамал галат хьана, са гереда ял яна, ахпа фида. Геждалди ацукьна хьайитӀа, йиф жеда, къарагъна цӀамар кӀватӀна кӀанда. Там къушарин ванерай жуьреба-жуьре цуькверин атирай ацӀанвай. Айнар бадеди вичивай жедайвал цӀамар кӀватӀзавай. Са къужахда авай кӀарасар кӀватӀна, бадеди са ципӀих гьазурна. И цӀамарин шиле за гайолиз жедатӀа, за лал хьана жеда, за гахкажиз. Яраб, ида маса кас авач? Вун касни авач, гила за вуч авурай? Айнар баде авай гьал акурла, къушариз адан язух атана. Абуру атана ципӀих хкажна, ципӀих бадедин кӀвализ хкана. Вун и къуншариз и шиле гьиниз тухузватӀа? Вун и къуншариз и шиле кӀвализ хкана? И аламатар Айнар бадедин къуншийриз акуна. Абур тажуб хьана амукьна. ЦипӀих Айнар бадедин гьаятдал акурла, фекьиди лагьана: Эй, инсанар, Айнар бадедикай михьи кас хьанва, адаз ибадат авуна кӀанда, ша чун адан патав фин. Фекьи вилик кваз къуншияр Айнар бадедин гьаятдиз гьахьна. Гила чаз вун михьи кас гьикӀ тиртӀа? Зун гьамиша михьи кас тир, заз итим акур касни авач. Къуншийри зун язух атана, абуру заз куьмек гана. Чаз кӀарасар кӀанзавайди авачиз лагьанач. Чан балаяр, за куь кьван инжиклу ийида, зун квез бала хьана. И дуьшуьшдилай гуьгъуьниз хуьруьнвийри Айнар бадедиз гьар жуьредин куьмекар гуз башламишна. Бадедин гьални акваз-акваз дегиш хьана. Айнар баде гьа хуьре амаз зун иниз хтана. Хкведай рекье заз яш хьанвай ксариз куьмек гузвай чи аяларни акуна. Аферин, чан балаяр, куьн халис инсанар хьиз вердишарзавай диде-бубайриз, муаллимриз ва тербиячийриз еке аферин ва баркалла.